Tabuk kanya baksa thanai borok hai, hwnkhe chwng khe harigo thangsinai ta. Bini khwnai rok se koitro khaina bo, bo tini khe khwnai koitro. Tamo aswk tight wng tong bo. O mama, mama, mama. Nahari chibo. Ni makeup ka khamai kya? Makeup khai tongo bo ta Kalbari thana po. Tabuk kanya baksa thanai borok hai, hwnkhe chwng khe harigo thangsinai ta. Bo makeup khainai tong ta anro. Foundation o phul tong. Sabo? Habang da? Ani ba regular ta video dajak tong bwla hamora. Video dajak ya ni views phaiya 10, 12, 14 amtwi mang sing na le. Tak jang regular video taisa dai tong. Abo khe nyong tingo channel. Khwna se dana khlai wani, wngkha ang tabuk dino waisa waisa khe dao, 24 din khe ghonta thai diba 1 din. Da time paima pura. Omo alada, ni ani wngkha tongo Kalbari ni extra mo. Mora aswk vlog wngkha khai dai de man ba ko alada alada ma khaio vlog ni. Ek logi dana khe vlog kwrwi thango, pai thango. Khaito bwta makeup. Bini khwnai rok se koitro khaina bo, bo tini khe khwnai koitro. Khwnai koitro khaina sanya. Ha? Ang mwnai, ang mwnai kha bai khe mwnai si. Bwkhanai kisi. Bwkhanai kisi bini ranya kho. Wngkha tal ram thangkha se ta kisa tong kha pore se khwnai koitro khainani. Yang kha foundation yago rwinai swprak tongo sida. A foundation bokong kwrwi jat. Tei kisa phuldi. I kora tamo kuja kuja oro dupa sai ko tongo. Berem tapui. Anya nahgra na anya phusa ya tang tongkha. Ani nok pura sinjo thuma hai tongkha. Leta poda miya jini sap khajiya. Kalbar paisa sap khajiya. Bwlai wngkha wngnai si, kuphur wngnai si. Wngkha lam swkhe no. Ulo khe bwlai phursai thanai si he da na. Foundation. Phulna se nangya tan go jora twi khe mwkhang kuphur ba. Mwkhang kuphur. Nang si dajak ya. Puisa simi. Rang kwrwi ha. Yamo phuldi tabuk. Lakme powder kwran yang tiki tiki phuldi ta. Ka saya bo. Wait, phulyang omo. Ha, powder phulna nango phulde. Ang phulkhe na mwkhang tamo nang hayo. Foundation phulbaima pore powder kwran phulna nangya diba. Ang phulyang mwkhang phatara tara ang phulna. Ang kisa kisa phuldi ta. Hai nwng tabuk korok rwgwlak blush rok rwgwlak diba, blush rwkhe haino phobjak thango omo here na. Powder kwran. Bo phaijak eko nogo. Bini wngkha bwsaini bo Kalbari thana hinwi phaijak tini. Bwsaini yakni miya horo haio. Chalai nwnglai o direct habya da norok. Haikhe da nok chalai nwnglai hapka. Bo haikhe bini phunuk. Nwng haikhe ba. Makeup brush ka. Makeup brush. Iko. Iko. Ni bai moklo makeup brush se mo an makeup brush kwrwi. An makeup brush agi. Aboro phul da pai twi jao kha. An makeup brush pai ma se agi nok. Ang kha mo o makeup pai phuru muchus maya o brush rok no. Omo ya da. O brush phuldi. E ma kwbangma manu mora 200 no kwbangma manu makeup brush. 100 man da. 200 wngkha tei kwbangma man ta manwi. Order rikhe ta manu. Bo khe ultam tei pai tei khe bini khali rok. Agi bai ma. Ai tongo. Blush rok rwi tongo makeup khaio babo. Wngkha ble. Yang ha wngkha. Khai rung lango honda. Blush rwi paikha tabuk khe ko highlighter ta highlighter ni omo tam da yasa. Highlighter o. Omo wngkha wngkha kuchung kuchung go amtwi rwdi saka o naithok khe rwdi. Hwnkhe nwng bukungo rwna khe rwi mano. Hale tangkai current rogo chwngwi tongo, current rogo basa khangkhe light kana rogo basa khangkai mane mwkhang chwngwi tongo hai ta. Nwng sajdo sajya to he mara sajdo sajya to bwrwi naithok naithok na chwngle jesbo sajwk di tai naithok liya. Yang mwkhang khe phurchajak waisini yang totra rok khe kosom. Ma noknai. Soton di, soton di. Soton di, soton di. Yamo soton di. Koi ke da? Tama aswk tight wng tong bo. O ma, ma, ma. Ma, mora. Haji dami. Bai, nai, nai. Ha? Ang bo sida. 270. Khuk di. Ang ko packing, ang ko rok se naithok jago style rok. Naithok to kamo. Habo. Letter. Paiti kha po bo. Ha? Riya. Oro kaisa tokha naithok ko. Kola naigina, yakala. Ni bale na, ni ko. Yakare, yakare, yakala naigina. Er kaisa rwjang kha naithok. Hello, tamsa. Oh, ang paya ko haji, siyang twi. Maya twi ma thanta. Bai sirikya? Bai ber di soro. Ha? Ang sujung kamali ya le, bai sumri tlang kan hari ang kana hmte. Ang kun sujung kun pan kiri wani dong no bai tu nang ke mande hmne. Pai tlang sidi. Ang jung ka ang kana hma sa tlang hmne bai sumri. Kana kali ya tu. Nogo sidi kha. Nogo sidi pai kan da. Ha? Nwng pai khuda? Paikha bo iko. Omse jungka ma kanya nahari jol jongmani sida. Omse ma kancho. Simple sa jong khai. Jungka bo ano sanma se ang buino ri rohojak ka pogwi nai. Jol jok suka. Nahari bwkhanai koi tong khai. Bwkhanai koi tong khai nai khailaimani omse khaina rwngya ta waisbo ma khaya bai iko ma ang khaimani. Twngsa, hwnkhe yang twngsa, ikoro da borjino. Iko mo. O, ikoro twngsa tongo hi. Oro twngsa. Khaina rwngya ba, sajwkna rok rwngya. Hwnkhe yang naha siri kisa. Yang naha de, paikha de nwng tabo. Nok si naigri nok. Camera le dure kotha, nok si mora. Ha, khumulung thang pai di. Do photo phulna la. Biko nang na. Tamo se yang sa. Biko yang nahla. Thing no la. Mwchango. Mwchango. Paikha, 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 tabuk bo. Ai, hasi di. 2000 years later. Nahari chibuk. A few moments later. Ni makeup ka khamai kya? Ongo. Ni bai mo ko soka, ni bai shari so. Nang. Ang hai tong de, biang bujang na ba. De. Omen na. Mendra log ya ke romwi ya romwi bukhai ya thero phal. Morno din tam tam din sasuga. Already wngjak ta bo, fit wngjak ta. Yang nahala sample. Tei nini hairband ba kosto rwsuka no hi, bohok pen bering ya gede. Golf lo kene. Tamo bolai khe bolai kuchuk khaijak kaba. Hai mane borok iko khao khao khao. Rwya ma ba. Sinai tabuk nogo. Delete wngkha no, tei kaisa torok nai jak. Nakre, camera rwngwi tongkha. Kwcharo khe thumjak bo. Kwcharo thumjak di po. Kwcharo khe thumjak tongkho thapla. Nukhono. Ei, ei, ko ni bagwi thik, nobar sip sip.